sebuah tutorial yakni untuk memijit paha belakang, yang dimana paha belakang ini sangat berpotensi bisa sakit sampai ke pinggang ya. Nah, silakan lihat videonya ya sahabatku semuanya, jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Ya, lakukan pemijatan seperti ini. Pemijatan ini adalah untuk merefresh urat bagian belakang menuju ke paha atas ya. Ini akan menyangkut ke pinggul. Karena mbaknya ini dia lagi mengalami sebuah problem, yakni kalau duduk dan berdiri itu urat belakang di paha itu terasa kaku dan sakit menuju ke pinggang. Jadi dilakukan refresh seperti ini agar urat yang di pinggang dan di paha belakang itu terasa nyaman dan enak ya. Silahkan ikuti video saya ini sampai akhir ya, jangan lupa jangan sampai di skip biar paham, nanti bisa dipraktekkan di rumah dengan suami ataupun dengan istri yang punya istri untuk memijit sendiri biar tidak mencari tukang pijit. Oke. Nah, urat yang bawah tadi itu ini menyangkut ke sini ya sahabatku ya. Ini menyangkut ke sini. Ini akan kaku di pinggang, makanya harus dipijit seperti ini biar enak ya. Jadi saluran darah yang dari bawah menuju ke atas tuh tidak ada hambatan dan tidak ada sumbatan. Nah, ini agak terasa sakit mbak ya. tahan sedikit ya. Katanya enak, ada sakitnya, tapi nyaman sih dia bilang. Nah, ini fungsinya, ini sahabat menuju ke punggung atas ya sahabatku ya. Ini penting sekali tuh untuk dilakukan hal seperti ini agar badan yang di belakang itu dari urat belikat menuju ke atas tuh semua fresh. Nah, sakit ya. Sabar, tahan sedikit ya, nanti sembuh. Lakukan kanan kiri ya di
pinggul atas itu lakukan kanan kiri pemijatan yang sama agar nanti setelah selesai dipijit badannya bisa fresh. Ya boleh kok yang mau daftar juga boleh, cuman kalau untuk wanita ya mohon untuk bersama suaminya ya, nggak boleh sendiri ya. Boleh kok di listnya, nggak apa-apa. Sudah mulai rileks mbak nih, udah mulai lemas. Boleh tahan nih. Sakit tuh sedikit. Oke, tekan sedikit dan punggung atas ditekan juga ya. Nah, untuk sahabatku yang seandainya ada keluhan bisa komen di kolom komentar ya, biar nanti kita beri solusinya ya. Nah tuh urat belikat menuju ke atas itu mau udah masuk kaku kali ini. Aduh, sakit juga ya. Oke, pelan-pelan kok, pelan. Oke, ikutin teruskan sahabatku ya. Kenapa kita harus pijit? Ya minimal 1 bulan tuh 2 kali. Nah, karena kita tidak tahu nih sahabat ya, tatkala ada penyumbatan di saluran darah kita ini kan nggak tahu karena kita dalam posisi contohnya bekerja. Jadi selama 1 bulan itu kita bekerja dengan refresh untuk merefresh urat-urat yang seandainya ada penyumbatan. Jadi sedia payung sebelum hujan ya. Jadi penting tuh, makanya Mbak ini rutin nih, Mbak ini rutin, dia kalau sebulan 2 kali pasti, karena habis diurut katanya enak badannya sih. Ya Mbak ya.
Oke sahabatku semuanya, jangan lupa subscribe dan like ya, serta komen dan share ke kawan-kawan. Semoga bermanfaat ya video saya ini ya. Apabila ada kesalahan ya saya mohon maaf, karena memang ini adalah pekerjaan saya sih. Untuk jadi tukang pijit itu memang harus sabar, saya harus mengetahui perjalanan urat tuh penting gitu. Jadi kita harus paham ya, jadi harus di sedemikian rupa menyelami ya. Terima kasih sahabat semuanya, semoga bermanfaat.